بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. ХӀокху тахана вай хӀокху хала дукха чӀогӀа дуй, халонца беш болу хӀара АллахӀ Делан некъаца делкъа дахийтаме са а туьйсуш, иза маршонан паргӀатонца дуй, вешан къоман сий ларамца, хӀокху дуьненахь йохкийча АллахӀ Дала дуьненан, эхартан а Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀара къамел вай доьзна хир ду, тахана вай даймахкахь, тӀаккха вай нохчийн къомаца Ӏоттаделла, лаьтташ долу, тахана хӀокху бӀе шерашкахь баккхий къийсамаш, и вай истори, и вай бусалба дин, и АллахӀ Делан некъ сий-ларам ларбеш, вай дукха чӀогӀа дуй, сий-ларамца латтийна болу АллахӀ Делан некъ, иза маршонца дуй, са а туьйсуш хьабеана болу, эцу цӀахь, эцу керстан, иза гӀазкхиш дуй, бохкабелла, эцу национал-предательш дуй, Ӏаба ца Ӏебаш дуй, хӀокху дуьненан хьалха дуй, шайн сий дайина, шаьш декъаза девлла, хӀокху дуьненан а цхьанне а нах ца хеташ, цхьанне а къоман, хӀокху дуьненан цхьанне а адамана хьоле а девлла, осал а бевлла, декъаза а бевлла. И виснарг цхьа ша верг эцу чу озо гӀерташ, бехван гӀерташ, сий дайа гӀерташ дуй, хӀума ала гӀерташ дуй, хӀума кхолла гӀерташ дуй. ТӀаккха и нохчийн къам дӀадаккхийта гӀерташ, эцу гӀазкхий, эцу вай мостагӀий, АллахӀ Делан мостагӀий, иза Россия империя, империя зла, церан лайш а хилла, царна бохкабелла, эцу дӀа а хӀиттина, церан Ӏалашо кхочуш ву и Кадыров, и цуьнан улле йолу и лайш а дуй, цара дойуш долу сий, цара вай хӀокху дуьнен чохь вай и уггар къиза и дуьхьал и волу мостагӀчун дуй, царел къиза ямарт дуй, царна хьалхара дуй, дӀа а хӀоьттина, вай къам хӀаллакдеш, вай къам истори, вай бусалба дин бехдеш, Делан некъ дӀабоккхуш дуй. Эцу тӀаьхьалонан корта хьалаайба меттиг ца юьтуш, нохчийн къам ду аьлла, вай даймохк бу аьлла, вай хӀусам ю аьлла, хӀокху дуьненан юккъехь дуй, йолу массо а къаьмнийн бакъонаш йолуш дуй, дӀахӀотта ца дуьтуш дуй. Тахана и ша мел долу деза и сийлахь ду АллахӀ Делан некъ, бусалба дин, нохчийн къам, нохчийн истори, суьтар мел долу дохка а доьхкина, иштта дуй, декъаза бевлла, эцу телевизор чу ваххуьйш дуй, и вахьал кхуьуш йолу молодёжь дуй, царна и боьха, и ямарт, и ирча мел долу, ледара мел долу, осал мел долу хӀума Ӏамадеш, довзуьйтуш дуй. И гӀазкхий дуй, боьхачу эцу вай мостагӀий, Делан мостагӀий дуй, и Россия империя дуй, цуьнан байлакхаш дуй, цуьнан и двуглавый орёл дӀа а тоьхна дуй, и церан гимнаш лоькхуьйтуш, осал а бевлла, хӀокху дуьнен чохь дуй, цара лелош дерг, иза Дала мукъ лахь бекхам царна дӀа а кхочур бу, дукха хан эцу тӀехь йисна а яц дуй. Тахана юха а ваххуьйшина, хӀокху дуьнен чу мел йолу осал дуй, мел долу хӀума дуьйцуш дуй. Эцу вай къоман хьалха эхь-бехк да а дайна, дуьненан къаьмнаш хьалха эхь-бехк да а дайна, цкъа а вай къоман юкъахь и санна ледара, и санна нах йоцуш, эццул боьха национал-предательш дуй, история человечества хьаэцчи, вай къомаца хилла хӀума а дац иза дуй. Вай къомаца хьакхаделла хӀума а дац и. ХӀара Дала гучуяьккхина, и дукха чӀогӀа вай къам дуй, иза хӀаллакдечара, и духкучу, и сий дайина, и уггар боьха тоба ю иза дуй. Эцу гӀазкхий хӀума а йоцу, эцу Россия президент ю бохуш, эцу хьакхий дуй, лайш хилла. Цуьнан хьалха мерш оьхуш, елха а йоьлхуш дуй, осал мел йолу хӀумаш юьйцуш. Цуьнан хьалха шен къам цеста а цистина, эцу къоман дуй, хӀора хӀусаме вай нохчийн къоман дуй, и церан БТР-ш, церан техника хьалха а яьккхина, и спецназ тӀехьа а хӀиттина, и массаниш а йоху дуй, ХӀора хӀусамаш чу а лелхаш дуй, и мотт етташ дуй, и хӀусамаш оьгӀаз дуй, эцу хӀусамашкахь эцу гӀазкхаш дуй, оьгӀаз мел йолу дуй, хӀокху дуьнен чохь дуй, мел йолу къизалла хӀиттайойтуш, баккхийчарна тӀе герш доьттуьйтуш, мийраш боьттуьйтуш дуй, зударий, бераш тӀекхуьйдуьйтуш, вай кӀентий, мехкарий хьа а лоьцуш дуй, эцу БТР-аш тӀе а боцуш дуй, эзаршкахь, эзаршкахь даа кхеттина, пуьттанаш йоьттуш, хьийзабойтуш, мичахь бу ца хууш, тӀепаза байийтина церан, цара и болх бийриг, цара иза къизалла шайна хьалхара и боьха иза дацар дуй, и шайн къам дохкар бахьана долуш, геройш елла, эццул боьха национал-предательша тахана къамел ян а гӀерташ дуй, тахана дуй, вай къоман, вай хьалакхуьучарна а дуй, дацар цхьаъ дийца а гӀерташ, эццул боьхача а йолу осал а долу хӀума ду цара лелош дуй. ТӀамца дакъа лаьцна болу къонахий сий дай гӀерта уьш дуй. ТӀаккха вай истори сий дай гӀерта уьш дуй. ТӀаккха вай нохчийн гӀиллакх, вай нохчийн доьналла, вай нохчийн къонахалла. Вай дуьнен чохь дуй, сийлахь волчу АллахӀ Дала сий дина долу къам, нохчий а долуш, бусулба а долуш дуй. АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча дуй, бакъ веш, Делан салам-маршалла хуьлда. ХӀокху дуьненахь и бакъонца, и къовсам дуй, эцу боьхачу Делан мостагӀий дуй, эцу империн зла а волчу гӀазкхий дуй. Цуьнан дуьхьал лаьтташ хьадогӀуш долу нохчийн къам, АллахӀ Дала нохчийн пачхьалкх Ичкери аьлла хӀокху дуьненахь къам дина, и пачхьалкх хилла долу къам, тахана и шадерг дӀадаккха гӀерташ, и аьчча даккха гӀерташ, осал а бевлла цара хӀиттош йолу кепаш дуй. Уьш Дала мукъ лахь и бекхам царна кхочур бу, царна а бу, и цаьрга леладойтуш, царна тӀехула дӀахӀиттина йолу и гӀазкхий, церан куьйга, эцу куьйгалхоша Дала мукъ лахь царна а кхочур бу дуй. Дукха хан эцу тӀехь йисна яц. ТӀаккха тахана хӀара дуьненахь дуй, Дала мукъ лахь, вай бакъонаш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, вай даймохк, вай хӀусам ю иза. ТӀаккха нохчийн пачхьалкх Ичкери бохург хӀун ду, эцу къоман цхьа хӀусам, цхьа цӀе хуьлу цуьнан. АллахӀ Дала вайн и цӀе нохчийн пачхьалкх Ичкери вай къоман и хӀусам аьлла хьаелла ю и. Дукха чӀогӀа сий-ларамца, Аллаху акбар аьлла дуй, АллахӀ Делан цӀарца вай и кхайкхам бина а йолу дела дӀахӀоттийна. Аллаху акбар аьлла, Делан цӀарца вай дӀадоьхна нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх Дала сий дина. Аллаху акбар бохуш, тӀемаш дуй, хӀара дуьне цецдоккхуш, эцу империн зла Делан мостагӀий дуй, эцу гӀазкхашкара толам а баьккхина, Дала сий а дина, и дукха чӀогӀа дуьнен чу цхьанна пачхьалкх йоцучун истори а дуй, бусулбал, Делан некъ бовзуьйтуш, и дика масалца хьаделла долу и мел долу хӀума тахана, эцу вай къоман дӀадаккха гӀерташ дуй, церан гӀазкхаша хьалхеха боьха дуй, хьакхеш дуй, царах дӀа а ца делла, царел кхин а чӀогӀа боьха а йолуш дуй, декъаза йолу, уьш ю, уьш кхин хӀума дац иза дуй. ТӀаккха цундела вай къоман, вай хьалакхуьучарна хаа дезаш ду, тахана вай и истори дӀаяьлча, кхане, тахана вай и хӀусам дӀаяьлча, нохчийн пачхьалкх Ичкери боху, вай синош дӀа а луш дуй, вай баккхий тӀемаш, дукха эзар, бӀе эзаршкахь синош дӀа а луш, вай ларбина, вай дайша тӀехула 400 шар чохь ларбина дуй, сий дина болу АллахӀ Делан и некъ буй, иза мел беза бу, цуьнан мел сий-ларам латто беза. И дӀабалахь, кхане йоцуш дуй. Кхана цара тахана йойтуш йолу гӀишлонаш, цара тахана оьцуш болу дуй, шайна воккхалуш верг, сий дойтуш верг, шайна юкъе ваха а хьийзош дуй, шаьш санна бех бан гӀерташ, шаьш санна сий дай гӀерташ, шаьш санна и гӀазкхий дуй, уьш дуй, царна уьш айбина, уьш геройш бан гӀерташ, царах дуй, дукха чӀогӀа дуй, вежарий бан гӀерташ дуй, цара тахана деш долу хӀума, иза довза деза, цунах лардала деза дуй, и боккха кхерам бу иза дуй. Дала мукъ лахь церан иза последний вздох ю цара хӀинца лелош ерг. И церан чекх ца даьлла дера а дац, дукха хан, хӀара финальный, АллахӀ Дала хьан гучуяхна, дукха чӀогӀа сихйина, и грязь литтина ю шаьш ерг дуй. И Дала мукъ лахь, и гӀазкхий, тӀаккха и йохкар мел йолу хӀума, хӀара тӀом чу а беана, тахана и тобанаш дуй, и боьха дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин новкъарло мел йинарг, мел новкъарлоца дуй, ямарт мел хилларг дуй, дашца, харцонца дуй, эцу гӀазкхаша бохкабелла агӀор дуй, эцуьнан бекхам хилла хилар цхьа а цу тӀехь шеко яц дуй. Цундела тахана вай тӀаьхьало дуй, дукха чӀогӀа дуй, вай тахана Дала мукъ лахь, вай вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери ларйина, иза корта айбина, хӀокху дуьнен чохь шуна ду шуна иза дуй. И дӀа ца доккхуьйтуш, и лардеш дуй. ХӀокхера тахана цхьана денна долчу хӀуманах дуй. Кхане йоцу национал-предательство, хӀокху дуьнен чохь уггар боьха цӀе, уггар сий дайна, уггар дӀайолу декъаза йолу тобанаш ю шуна. Тахана ваххуьйшина Дудаев вуьйцу цара, Масхадов сий дай гӀерта уьш, тӀамца декъала хилла дӀабевллачеран бух бисинчеран дуй. ХӀокху дуьнен царна дага ца догӀуш, и пуьчаш юьтуш, и сказканаш, и цхьа а хӀокху дуьненахь дуй, цхьанне дош ца хеташ, нах ца хеташ дуй, массо а къаьмнаш а делош, хӀара дуьне а кхардина, эццул дуй, эцу гӀазкхаша дуй, лайш а хилла, эццул декъаза бевлла, осал бевлла, дӀаелла бу иза дуй. Тахана хӀокху дуьнен чохь дуй, Дудаев санна къонах, Масхадов санна, иштта вай декъала хилла кӀентий, Шайх Мансур, эвлаяаш вай декъала белла, вай устаз КутӀахь, Дала декъала бойла уьш дуй. Шайн синош дӀа а делла, хӀорш бо церан цӀераш яла а гӀерташ дуй. ХӀара ган а гуш, хӀокху дуьненна хьагойтуш йолу шайн къам дийна, цистийна, 350 тысяч дуй, иза гӀазкхаша чу етташ, цоьш хӀаллакдеш, царна тӀаьхьахӀоьттина, царна мотт бетташ, царна дуй, гӀо деш дуй. И вай къам 350 тысяч адам дайтина. Ах миллион дуй адам вай инвалидаш дина, межеш яхна, цистийна, вахадиллина дуй. ХӀорш тахана церан геройш аьлла, уггар боьха национал-предательш аьлла, Дала гучубаьхна. И герой боху ду иза, настолько уггар боьха национал вай къомах цкъа а ца хиллачу кепара, юйла ямарт, боьха тоба хилар Дала гучуяьккхина, иза самый последний тӀаьхьара дуй, боьха тоба ю иза дуй. Дала мукъ лахь ду кхарна, царна, иза гӀазкхашна йисина яц, и бекхам царна дӀакхаьчна дуй. АллахӀ Дела пурбанца. Тахана церан дойуш, вай къонахий, церан тӀаьхьалонан сий дай гӀерташ бу уьш, церан бераш дуй, Дудаев бераш дуьйцуш, царна луьйш, царна сий дай гӀерташ дуй. Масхадов дуй, Асланан кӀантана луьйш, осал даккха гӀерташ, царна осал мел долу хӀума дуьйцуш, тӀаккха ала гӀерташ дуй, кхолла гӀерташ, иштта дуй. Кхечарна тӀемца вай дакъалаьцна, яхь йолуш, доьналла долуш. ХӀокху дуьненна бевзаш болу дуй, къонахий, тӀаккха церан гергара нах хьийзош, тӀаккха церан шайна воккхалуш верг, шайна улле воккхалуш верг, луьйш верг, массо а агӀора и боьхалла хьарчийна, эццул декъаза йолу хӀумаш ю уьш дуй. Церан цхьанне сий дайлур да, Дала мукъ лахь, уьш хӀокху дуьненна евзаш декъаза йолу, гуш хӀума ду историяхь, цара тахана шаьш вахьадуьллуш дерг, шаьш ма-барра хӀокху дуьненна тӀаьхьалонан, хӀокху дуьненан дахар мел ду, иза неӀалт декъаза йолу, иза бен кхин хӀума дац дуй. Дудаев доьзал, Дала мукъ лахь, шайн дайшна, шен дас ма-хьийггара дуй, хӀокху нохчийн пачхьалкх Ичкери сий-ларам болуш, чекхболуш бу. Аслан Масхадов кӀант, шен ден сий а лардеш, шен дас ма-хьийггара, хӀокху нохчийн пачхьалкх Ичкери сий-ларам болуш, чекхволуш ву. Церан сий дайлур дац, нохчийн къоман сий дайлур дац. ХӀокху тӀамца декъала хуьлуш, хӀокху тӀамца тахана а дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх айбина, и пачхьалкх бакъонаш, и пачхьалкх хилар, и даймохк, и нохчийн къам хилар, бусалба а долуш, АллахӀ Дела цхьаъ веш, Дела эш, Дела цхьаъ маршалла хилар бакъ веш дуй. Аьлла, хӀокху дуьненна и кхайкхам беш, и бакъонаш ларъе а бохуш, тахана хьабохуш болу кӀентий сий церан дайлур да, Дала мукъ лахь дуй. Дала мукъ лахь, вай вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, маршо дӀа а хӀоттор ю, и генахь а дац, ХӀокху дуьненахь Дала мукъалахь, эцу бакъонаш дӀагойтуш, дика масал йолуш, хӀокху дуьненан бакъонаш, праваш адамийн дуй, уьш ларъюьйтуш дуй, эцу дика масалца, Ӏилманца, хьекъалца, дешарца дуй, массо а агӀор дуй, ваьш бусулба дина АллахӀ Делан некъ гойтуш, вай къам масал долуш, Дала мукъалахь, вай ният эцу тӀехь ду, хӀокху дуьне дахар мел ду, АллахӀ Делан пурбанца Дала мукъалахь вай хир ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам барт болуш, тӀаккха хӀокху дуьнен чохь мел долу вай нохчий, хаза ваьш даймахка дуй, маршонан цӀа а дирзина, нохчийн пачхьалкх Ичкери, и нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дӀа а тоьхна дуй, хӀокху дуьненна къобалйина, дӀа а хӀоттийна, АллахӀ Дала чекхдовлар аьтто бойла вай. ТӀаккха тахана нохчийн пачхьалкх Ичкери и хӀусам, и хӀоранна ю шуна дуй. Хьалакхуьучарна, тӀелонна, нохчи ву бохучунна хаалуш дуй. Вай массара а цуьнан сий дахь, и сий ларам, цуьнан истори, цуьнан и бух, цуьнан и вай синош дакъалуш, вай ларбина болу дайш вай а дуй. И некъ ларбан хаахь, и хӀусам шен цӀе нохчийн пачхьалкх Ичкери аьлла, хӀокху дуьненахь АллахӀ Дала сий дина империяш тола а баьккхина дуй. И боьхах дуй хьакха копур керст, и керст дуй, гӀазкхийн президент Ельцин дуй. Иза эцу шен Кремли чу дӀа а хӀоттийна, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери Масхадов дуй, цуьнан хьалха къурд алийтина, и толам а баьккхина, церан эскарг эцу импери тӀехь дуй, кхин йоккха заман чохь, 400 шер чохь бина болу тӀом сацабо, кхин йоккха заман чохь нохчийн пачхьалкх Ичкери тӀом хир бац, машарца хир ду, дӀахӀоттийна, АллахӀ Дала сий дина къам ду, диц ма де. Тахана вай хӀокху некъа царний, элхьамдулиллахӀ, даккхий деш, хастам беш ду шуна дуй. Дала мукъалахь, хӀара некъ Дала вайна дуй, балар, хӀара некъ вай тахана, Делан некъ бу шуна дуй, хӀара некъ вай тахана, гӀиллакханца, оьздангаллица, ларамца, дика масалца, къонахий, Дала мукъалахь дуй, вай ойла еш дуй, ларбина, вай дайша веками ларбина дуй, дукха чӀогӀа сатуьйсуш хьабеана некъ бу шуна. Цундела тахана вай хьалакхуьучара шаьш бала болчохь дуй, кхин а чӀогӀа дуй, хаза хьекъалца, кхетамца дуй, кхиамаш беш, йо, международный праваш, законаш дуй, институташ, академеш йохуш, аспирантураш йохуш, университеташ йохуш, массо а профессеш получать деш, цу тӀехь къахьега, шуьга и къахьегийта, шуна и маршо хилийта, шуна корта айбина аьтто болуш дуй, хаза ларам болуш, хӀусам беркате, хӀокху дуьненан юкъахь бакъонаш санний дуй, къовсам бан аьтто а болуш, пачхьалкх йолуш хилийта, эзар бӀе эзаршкахь шайн синош дакъалуш дуй, эцу белш тӀе, эцу гӀо юкъа дуй, и байракх йоша ца еш, иза шайн синош дуй, Далла дуьхьал дӀа а оьхуш, Аллаху акбар бохуш дуй, вай даймахкахь ког бина меттиг йоцуш дуй, шайн тӀаьххьара цӀий тӀадам цхьаьна дӀа а луш дуй, декъалхуш дӀа а оьхуш, ларбина некъ бу шуна. Аша тахана, аша и ларам, и сий, аша тахана лераш дина, бакъ беш бу шуна, аша дешарца, хьекъалца, кхетамца, хӀокху дуьнене а вай хьабеана некъ бакъонаш ларъе баха вай дуй, геноцид ма е баха вай дуй, къаьмнаш хӀаллак ма де баха вай, преступленеш ма е баха вай, пыткаш ма е баха вай дуй, хӀокху дуьненан юкъахь дуй, къаьмнашийн праваш дуй, адамийн дуй, уьш ларъеш дуй, цу тӀехь бакъонца нисло баха вай дуй, гӀазкхашка а, муьлххачаьрга а, хӀокху дуьнено къобалдина принять дина долу и праваш, законаш ларде а баха вай дуй. Эцу тӀехь айбина байракх ю вай, эцу тӀехь айбина маршо, нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, некъ Дала мукъалахь, АллахӀ Делан некъ бу вай. Эцуьнца кхиамаш беш, эцу тӀехь барт болуш, и кхане дуй, хӀокху дуьненан дахар мел ду, и вай корта айбина сийлахь некъ буй хууш, хаза вовшийн цхьа вежарий долуш, цхьа йижарий долуш дуй, хаза ларам шен даймахка дуй, цу тӀехь къахьега. ХӀунда аьлча вай дукха хан ца йиш ду шуна, Дала мукъалахь, Россин империца хӀаллакьхилла, хӀокху дукха хан яьлла дуй. Иза дӀаэр ю шуна, и дӀаяьлча, и цӀахь йолу и, царна тахана и осал йойла. ХӀокху дуьненахь хӀума йоцуш йолу, къамелаш еш дуй, декъаза йолу, эццахь гур ду шуна, царах хин дерг гур ду шуна. Уьш шайн тӀаьхьалонан, церан фамилия хила аьлла, хӀокху дуьнен чохь метта ца юьтуш, эццул декъаза вара нах бу уьш дуй. Эццунах, эцу юьхьанца ларло баха вай дуй. ТӀаккха Дала хьан гойтуш ду и, Дала декъаза бехк уьш, Дала юьхьӀаьржа хӀиттина, хӀокху дуьненна гойтуш бу уьш дуй. Мел ямарт, мел боьха, мел аьшпе, мел пуьчча, мел сказки, хӀокху дуьненна мел йолу дуй, осал мел йолу дацара, царна даг ца догӀуш, цара ца юьйцуш, иза гӀазкхий а белош, ша верг а белош дуй, эцу хьоле а лелаш, эцу хӀуманах ларло бахой дуй. ТӀаккха, цундела, Дала мукъ лахь, вай хӀара маьрша даьлча, аша тахана баьккхина толамаш, получить йина профессеш, дика Ӏилманца хаза вай даймохк хьан цӀанбийр бу, иншаллахӀ дуй. Вай даймохк дуй, хӀокху дуьненахь дуй, дукха чӀогӀа масал долуш, дукха чӀогӀа дуй, оьзда гӀиллакхца, бусулба динца, ларамца дуй. Иза вайгара дуй, Дала мукъ лахь, эцу дуьненан къаьмнашна а дуй, и дӀакховдо Ӏилма долуш, беркат долуш, гӀо а долуш, дика агӀо а йолуш, вай дахар нислор ду. АллахӀ Дала цу тӀехь вай чекхдолдар аьтто бойла. Тахана вай и цӀахь тахана, и цхьа гӀишлош, и нах эгӀош, тхо хӀунехь дина гӀишлош, гӀо вохуш дуй. Вай нохчийн къоман и истори, и мел долу хӀума, и ду цара доьхкинарг. Ткъа кхана боккха кхерам и цара кечбинарг хӀун бу, хӀара нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀакхоуьйла, тахана тхо хилар бахьана долуш дуй. Тахана хӀара некъ ларбар бахьана долуш дуй. ХӀара дуьнене кхайкхам беш тхо тахана латтар бахьана долуш буьтуш бу и нах дуй цара. Уьш цара кечбина бара, кхана уьш уггар шайн дуьхьал бевлла а аьлла, царна и цхьаллиг цхьа проблема яц дуй. И национал-предательш аьлла, и хӀокху дуьненна а дуй, тӀехӀотта а, хӀара дуьне а цхьа дуьхьал делла лаьтташ йолу и тоба шайн дуьхьал яла аьлла, и вай нохчийн къам стереть дина, лайш дина, шайн хьалха прислугаш я, хӀокхара россиянаш бохуш тахана хьалъюьттучу хӀумаш, царна садаӀа хьабахка дуй, и вай хьалакхуьуш йолу молодёжь кхана, и тӀехьо царна дуй, прислугаш я гӀерташ буьйш дуй. ТӀаккха цунах ларло боху вай. ТӀаккха тахана вай къам Дала мукъ лахь хьекъал ду, тахана вай къам Дала мукъ лахь дуй. ХӀокху дуьненахь долу хӀумаш уже, хӀокху дуьненан массанхьа долуш дуй, девзаш, эгӀалур доцуш, галдевр доцуш дуй, тӀаккха эцу боьхалонах ларлур долуш дуй, дукха даккхий хӀумаш АллахӀ Дала гойтуш чекхдехкина ду. ТӀаккха цундела Дала эцу кхетамца, АллахӀ Дала Ӏалашдойла, АллахӀ Дала эцу боьхачу тобанах дуй, декъах долуш Дала хьаладоккхийла вай, вай тӀаьхьало хӀокху дуьненан дахар мел ду дуй. АллахӀ Дала вай арабаьккхи хьабохьуш болу Шайх Мансур некъ дуй. Иштта вай устаз Куртахьажа Дала декъала волу эвлаяаш, шайн синош дӀа а луш, иштта Дудаевс, Масхадов, вай декъала мел хилла кӀентий, вай а дӀа, хӀара тахана айбина хӀара нохчийн пачхьалкх Ичкери ду байракх, хӀара бакъонца хӀокху дуьненан юкъера бакъонца байракх дуй, иза ларам болуш чекхдолу Дала аьтто бойла вай дуй. Цундела тахана хӀорш эцу гӀазкхий боьхачу дуй, эцу гӀазкхий президент ю бохуш йолу, эцу хьакхий, цуьнан цӀарах площадь техкина, мила вара, и боьха дуй, Трошев бохуш цхьа боьха мера иза дуй, дукха хӀокху дуьненан тӀе мел долу герз тӀедоьттуьйтуш, и юрташ ядеш, и хьалоьцуш дуй, и пытнаш, и эзаршкахь и вай кегий нах мехкарий дӀакхоьхьуьйтуш дуй, дукха чӀогӀа боьха хӀума, цуьнан цӀарах урамаш техкийтина, церан офицераш, салтий цӀарах урамаш техкина цара, царна зезагаш дохкуш бу уьш, церан жӀар дӀа, 10 тонна дӀа а хӀоттийна, эца йийна йолу и цхьа боьха хьакхеш дуй, царна дуй, церан жӀарш дӀа а Ӏедо, царна эца жӀарш, зезагаш дохкуш, хӀорш шо Дала гучуяха, царел боьха, царел цӀе а йоцуш. ВаллахӀи дуй, юьйтуш а, эццул, хӀокху дуьнен чохь хир йоцуш дуй, иштта, хӀара тӀаьххьалера боьхалла ю-кх вай, Дала мукъ лахь дуй, и хӀаллакйина вай дӀа а йоккхур ю, АллахӀ Делан пурбанца. Дала мукъ лахь, и гӀазкхий вай, и царна бохк белларш, вай 350 тысяч цара дайтина къам, вай ах миллион цара инвалидаш дина, вахьдиллина къам, вай дагийна, вай цистина, вай тӀегал кхоьссина мохк дуй, вай тӀехь цара йина йолу веками геноцидаш дуй, пытканаш дуй, эзар, эзар, десятки тысячи дуй, без вести митбахьана ца хууш цара вай дӀабигина пытканаш еш дуй, тӀепаза байина болу мехкарий кӀентий дуй, Дала мукъ лахь царна бекхам вай дуй, кхачор бу, это международный суд, военный трибунал, Дала мукъ лахь, Гаагский, цига чу уьш кхачор бу, Дала хӀокху дуьненахь дуй, йолу бакъонаш, законашца, Дала мукъ лахь, АллахӀ Дала бакъ дуьненахь дуй, и бекхам дуьненан, эхарт эцу нахана кхечча а бу, кхочур бу. Иза гергахь дан а ду шуна, хаза доӀанца, хаза зикарца, хаза ламазца, хаза сагӀанца вай веш маршо, веш дӀабевллачарна тӀера хӀокху некъан дуй, вовшийн ларам, гӀиллакх гойтуш дуй, и дика масал ша волу волчохь дуй, иза а гойтуш, шен нохчийн пачхьалкх Ичкери, байракх нохчийн пачхьалкх Ичкери сий айбий, дӀачекхдовла АллахӀ Дала аьтто бойла вай. Дала вай веш даймахка цӀа а дирзина, вай ша верг нохчи, къам барт бу, хӀокху дуьне дахар мел ду, дикачу хӀуманца дахар лойла вайн АллахӀ Дала. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман корта айббий, шек дӀа а ца долуш, доьналлица, къонахаллица, АллахӀу акбар олуш дика масал чекхдовла, АллахӀ Дала вай аьтто бийр бу, Дала мукъ лахь, дикачу хӀуманца. АллахӀу акбар!